Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws uas nyiam tu tsiaj txhu nyiam tu nyuj sib nraus thiab tiv tam kuv txiv Nom Tuam Yaj wb ua ntu zus los mus. Hnub no yog hnub tim 20 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021. Hnub no kuv rov qab coj peb los saib kuv txiv Nom Tuam Yaj wb tsob noob nyuj sib nraus lossis yog cov noob nyuj zaj dawb, noob nyuj kaum choj los mus rau noob nyuj kub zuag, los mus rau noob nyuj naj qhaum, khoov qhaum. Peb yuav npaj pom sai sai nyob rau yav tom ntej tom no yog pab no na. Pab no yog pab ua qauv uas muab me nyuam nyuj kub zoo kub ntev rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau coj mus faib tu. Xws li ob tug peb pom no yog cov xyuas na, cov xyuas. Tus no kuj yog xyuas nyuj zaj dawb yom, tus nyuj zaj dawb no cov ntxhais, tus pem no kuj yog tus txiv nyuj kub xab naj cov ntxhais yom, zoo nkauj tas tas na. Los mus rau tus no kuj yog tus txiv nyuj qaum ntuj cov ntxhais, zoo nraug tas tas li. Tus no twb tsis tau muaj kwv na, kub ntev kiag li ob yag tes ntau lawm, zoo nraug tas tas. Los mus rau cov no, tus no kuj yog me nyuam nyuj zaj dawb thaum tus thaib na. Nce los mus rau tus me nyuam ntsuag heev no kuj yog tus txiv nyuj qaum ntuj thiab, los mus rau tus no kuj yog xyuas tab tom xya me nyuam no txiv nyuj zaj dawb cov ntxhais na. Lossis tus no kuj yog tus txiv nyuj zaj dawb tus tub uas kawg nkaus na. Kawg nkaus niaj hnub nim no tus txiv tseem tshwj cia no ua noob, yeej vim rau qhov tias muab muag tag lawm kuj tseg ib tug noob luag tej tias txhob muag tu qab tu taw. Thaum tag lawm tag tiag tiag lawm, koj mus nrhiav qhov twg los yuav tsis muaj lawm, yog tshwj tau ib tug no ua noob cia xwb. Kwv tij neej tsa lawv yeej thov thov kawg kiag li tab sis mas tshwj tau tus no cia xwb na. Tus no ces yam li lawv hais xeeb uam li qab xib na, zoo ib yam leej txiv kiag no. Xeeb uam li qab xib cia, tshwj no rau wb tau ua noob na, muab leej txiv muag rau cov kwv tij neej tsa nyob sab Nyab Laj qaum teb coj mus ua taw nyuj lawm, yog li no tsis muaj lawm wb thiaj cia tus no. Cov no kuj yog cov xyuas tab tom yuav xya na, kub tshwm piav tom yuav xya na. Ib zeg cov no cais rau naj qhaum na, cov no yog naj qhaum lawm. Los mus rau tus no los kuj yog me nyuam nyuj zaj dawb thiab na. Cov no kuj yog tag nrho, cov no twb tsis tau muaj kwv na, ob tug no twb tsis tau muaj kwv. Tus no yog me nyuam nyuj kub zuag, cov no cov kwv tij neej tsa lawv twb muab cos lawm yom. Cov no wb pawj ib tug 1500 dollar na, lawv twb cos lawm. Npaj txog caij txiav mis ces xa rau lawv, rau ib tsoom kwv tij neej tsa, rau tsoom phooj ywg uas tiv tam kuv txiv Tuam Yaj wb los thiab kuj pab txhawb nqa wb ua ntu zus los mus na. Tam sim tib co ua li koj yeej muaj koj tsav zoo, kuv yeej muaj kuv tsav zoo li no na. Zoo nraug tas tas li ob tug no, yuav sib xws na, tab sis mas tsis yog ib niam tub na. Tus no yog tus muam thob tus ntxhais na, ho tus no yog tus niam tais yau yom, yog txiv li peb tib neeg na. Los mus rau cov no na, zoo nkauj tas tas na. Leej twg nyiam noob nyuj kub ntev, noob nyuj sib nraus, txhob ua sib deb, tuaj saib, tuaj tiv tam, tuaj qee ntawm kuv txiv Tuam Yaj wb tau na. Lawv xub phob yog cov me nyuam ntsuag heev na. Hnub no kuv coj peb los saib ua ib zaug ntev lawm, update rau peb sawv daws tau saib na. Zoo nkauj tas tas li, tus no kuj yog zaj dawb cov muam na. Tus no thaum hnub nyoog muaj li ib xyoos ntawd xyov nws muaj nws li cas, sab kub lauj tod lov na, lov npaj ib yam li hais tias lov txha kiag, pau pau lawm tsis khov lawm, yog no tam sim no sab tod thiaj hlav tuaj cia li pau li ntawd na. Cov me nyuam nyuj yias no zoo nkauj tiag tiag, me nyuam nyuj kub zuag, nyuj khe zav no mas tsis yooj yim kiag, tib co txha loj loj xwb na. Cov niam nyuj tib co txoov txoov ntshai xwb. Npaj siab na, nyob rau xyoo 2022 no tseem muaj coob coob rau peb sawv daws tau faib coj mus tu na. Los rau cov no yom, tus no nyuam qhuav xya tau muaj ib hlis ntau na, twb tshov hnub hmo yom. Tus no kuj, tus hauv plab no kuj muab cais rau tus txiv nyuj Thoo Khaum na, uas yog Xab nyob rau hauv peb teb chaws Nplog no, yav tas los xwb kuj tau yeej tus txiv nyuj txiv kim ntawd yom, Xab nyob rau Nyub no yom. Zoo kawg kiag na, cov no kuj yog me nyuam nyuj kub zuag cov ntxhais. Tsis yooj yim kiag li kev cais tau ib tsob niam nyuj zoo nkauj no, kuv txiv Nom Tuam Yaj chim peev cais puag thaum nyuam qhuav pib ua neej los mus, kuj xws li yog 20 tawm lawm 30 tawm lub xyoo na, txij puag thaum kuv twb tsis tau paub qab hau yom los mus lawm. Yog nim no kuv twb muaj 27 28 xyoo lawm, txhais tau pab nyuj tsum laj 30 xyoo los mus lawm na, thiaj tau cov niam nyuj kub loj zoo li no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau faib coj mus tu, yog tsoom phooj ywg sawv daws tau coj mus ua nyuj sib nraus ua koom kev lom zem nyob rau peb Hmoob lub paj tsiab peb caug ib xyoos ib xyoo ua ntu zus los mus na. Peb cov niam nyuj xws li yog Zoo kawg kiag ib yam li ib txhia los kuj tham hais tias cuag puab ciab xwb na, kuv tsis txawj puab, puab tsis laib zoo li no na. Zoo nkauj tas tas li. Tam sim no kuj yog lub caij 5 moos yav tos lees lawm no kuj zoo heev. Tshav nyob sab no ces kuj pom tsis zoo na. Maj mam saib ib tug rau ib tug zus. Qhib tas tas na, cov xyuas tab tom xya na. Tus no kuj xya ib tug me nyuam lawm, cov kwv tij phooj ywg hauv Facebook kuj tsis txeeb cov na. Tus no tus xya los kuj yog me nyuam nyuj kub zuag. Tus toj pais no yuav cais rau tus txiv nyuj Thoom Kham na. Ci na. No hom kuv lub tsuab cais rau Thoom Kham thiab mas yuav thej heev na. Los mus rau cov no thiab cov uas kuv yog tshaj teb tshaj chaw cuag sai xwb na. Ntshe tiag tiag. Pub ces yav tas los peb los nyob rau sab Noom Hais kheev muaj ib co phooj ywg lawv tias ntshe peb cov nyuj no xoom xaim muab nplooj cuam rau chob no, puas yog peb muab hliav hliav no na. Tab sis mas kuj tsis yog yom. Tsob nyuj kub ntse lawm ces yeej ntse na, ib yam li tej moom no peb yeej tsis kov nws txog tab sis mas lub ntsis no ces cuag lub hauv riam xwb na. Ntshe tshaj plaws li. Cov xyuas no nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb, nyuam qhuav 3 xyoos ntau xwb na, tab tom kub yuav tev xwb na. Lwm hnub ces yeej ntse mus cov maum laus lawm na. Los xwb rau cov me nyuam ntsuag heev no zoo tas tas na. Kuv txiv Tuam Yaj wb kuj tsis tau, yam li los hais kuj tsis, ib txhia los kuj tias ntshe wb muab cov zoo khaws cia muab cov tsis zoo tso tawm, tab sis mas wb yeej tsis khaws li na, yeej faib du lug. Yam li tej tug no yeej zoo nkauj kiag no, pab phej ib khoom fab li na, tus me nyuam ntsuag heev no, tab sis mas yeej muab faib rau tsoom kwv tij neej tsa lawv tag nrho li lawm. Yeej tsis tseg na, xam mas yus tu faib rau ib tsoom kwv tij neej tsa lawm ces yeej faib tiag tiag. Xyoo kom tag lawv tsis yuav tus twg lawm mam li cia. Tus no kuj yog ib tug nyuj kub loj tas tas no, lwm hnub mas yuav cuag nyuj kub zuag no. Zoo nkauj tas tas na. Thib ib kiag nyob rau pem xyoo no na. Nws yeej loj zog thiab thiaj zoo nraug, lwm hnub cov me pem no loj tuaj ces yeej zoo nraug mus no thiab. Tus no kuj zoo nraug tas tas thiab, tus no mos zog tus ntawd. Tus no yuav tawg loj dua. Tam sim no twb sib luag lawm, tej kub mas tseem luv zog na. Leej niam tus loj pem no ntag. Los mus rau cov no na, cov no mas kub cuag kaus tawj qaib xwb na, daj rhuv xwb. Xwb nyob tiag. Tsis yooj yim kiag na. Qab hauv no cais rau tus txiv nyuj kub zuag lawm thiab. Kwv yees li 7 hnub 10 hnub ntej yuav tawm rau peb saib. Leej twg nyiam txog tus niam nyuj no cov me nyuam no cav cos tau na. Npaj siab na, me nyuam nyuj kub zuag nyob hauv plab npaj txawm xya no xwb. Tus no los kuj yuav xya thiab, tus no tej zaum 3 hnub ntej ntxiv xya lawm. Npaj siab. Ib tug xyuas kuv nyob no deb zog, nqis hav thiab laj pais rub rau peb saib xwb, zoo nkauj tas tas li na. Cov no tab tom pib tsho zog. Los mus rau cov no, cov no me nyuam nyuj kub zuag thaum xyoo no ne, cov hab naib. Hab naib kub nyuam qhuav muaj ib yam tes xwb na. Tus no kub ib sij tau tshwm na, tseem mos heev, cov no twb txaus muaj hli na. Nyuam qhuav xya muaj 10 hnub 20 hnub no xwb. Los no kub mos tshaj plaws kiag thiab na. Tus no me nyuam nyuj zaj dawb no, zaj dawb cov ntxhais lawm. Los mus rau tus heev no kuj thej tas tas thiab no, me nyuam nyuj kub zuag. Kub ntev kawg ab tes na, tus no muaj hnub nyoog muaj 6 hlis na. Tsa tau mas, tsa tau mas, sawv, sawv me, siab, siab twb pom zoo rau no. Tas tas. Yog, ncig saib tas pab ntses sab kawg kiag li. Tsis coob npaum cas thiab, ib nyuag pua 30 tawm tus xwb tab sis mas ncig saib ib tug rau ib tug ces lub tshav los kuj muaj ntsis ntxhab thiab no sab yus tas tas li thiab na. Ob niam tub no los tsis kav, zoo tas tas na. Tus maum no maum xyuas me nyuam nyuj thawj zag xwb thiab na. Tus no kuj yog me nyuam nyuj kub zuag no, zoo nkauj tas tas na. Cov nyuj kub zuag no thej tas tas li. Cov loj xwb na, cov no twb tsis tau muaj kwv thiab twb zoo tua noj lawm. Tus nyuj kub zuag pem no, cov peb mus saib. Tus no tus pab thas kub zuag na. Zoo rau tas tas, loj tas tas. Nyuj rau peb teb chaws Nplog nyuj no ces nyuj loj, nyuj ntev, nyuj txawj, muab sau tag nrho rau yog no na, kev txawj kev zoo nraug. Ib puas yam tsav peb hu tias hub xoo nyuj sib nraus ces cab rau yog no tag nrho, swb yog no tag nrho li na. Ho hais txog qhov tawv qhov nrau yeej qhov xab mas nyob rau nyias kuj muaj nyias nyuj, nyias muaj nyias ntu yom. Ho hais txog qhov zoo nraug kub loj kub ntev, nyuj loj nyuj ntev, ces tej zaum tsuas xaus rau tus no xwb, tag tiam no tej zaum xyov puas muaj ntxiv lawm. Kub zog, kub zog. Los, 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 los. Ob niam txiv no theb tag tag na. Tus no hauv plab no yog me nyuam nyuj thoom khaum na. Tus no cais rau thoom khaum, nyob hauv plab no thoom khaum na. Tso kub zog nrog cov niam nyuj no tab sis mas thaum twg txog caij tshov ces yuav muab tso rau thoom khaum. Zoo tag tag li. Tus nyuj no ib tug nyuj uas mloog lus na, koj nthe kiag kom pais ces yeej pais lawm, koj kom nyob ces yeej nyob. Tus nyuj ib tug nyuj uas mloog lus tshaj plaws li. Kom tau txog koj xav kov ces koj yeej mam plhws mam ces koj yeej ua nws yeej kam. Ib tug txiv nyuj ua zoo nraug. Phab no ces yog nyiaj tsis nto rab li 15 16 txhiab dollar ces ntshe peb ua nrhiav tsis laib li lauj. Tsuas muaj tus txiv nyuj kub zog xwb na, tag nyuj tag tiam no tej zaum tsuas pom tus no xwb. Loj siab loj, kub loj zoo nraug hub xoo, ib puas yam tsav zoo tag nrho. Yim zoo plaub zoo, zoo ces tsuas tau li no xwb na, the kawg kiag. Yuav los kiag li peb cov peb pab zoo na. Txawm hnov thiab tsis hnov los kuv thov zam txim los ntawm txhua leej txhua tus na. Lig tsawv lawm, cua nplawm tag nrho tag zog li. Yog, yog, yog. No los laib xa npais na, tsis paub tias caij puas laib xwb na, hais ntau qhov seej xwb ces seej kawg kiag li lawm. Qhov no yuag kawg li na, zaub pib los lawm, zaub pib los lawm, laib tias ib hlis ntej ntxiv rov qab du daiv rau peb saib na. Ho nyuj no ces, hnub nyoog los no ces yeej yuag na, saib ib hlis koj yeej nqa qos nqaub no tuaj pub tas li na. Yog tsis ntawd yuav tso maum tsis laib. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws lawv kawg coj no ntau tus coj mus cais maum kuj tau ua tag lub neej txoj sia yam tsis muaj puas tseeb vim rau qhov tias tsis muaj kev paub txog kev tu nyuj. Yog no lawv thiaj muab ua xiam lawm, pab lawv kuj tsis kawg kiag li thiab na. Tab sis mas kev ib hnub ob hnub tau nqa qos tuaj pub rau no tas li, tsev qos tsev qhaus dab tsi kuj tau na, yam xawm kom nws rog. Yog tsis ntawd yuav ua rau tus nyuj yuag theem qab tias tuag tau yom. Koj xawm tas li tus nyuj thiaj muaj nqaij no na, yog koj tsis xawm tus nyuj yuav yuag heev. Ces nws yuav raws tsis tau maum tau kawg, yuav nws tag neej txoj sia nyob vim rau qhov tias nws los laus lawm zoo rau peb tib neeg. Yog los laus lawm pheej mus caum cov nkauj muag ces lawv mus ub mus no tas li, yus mus tsis tau ces mus ntau ntau ces yuav muaj mob yom. Ces tau so thiab ham qhov xub rau xib thiab. Hnub no kuv coj peb los saib txaus no, nej los zaum update cov nyuj rau peb saib na. Tom no nws cem yais nyob txhua nrho qhov tom no. Ib co nyob sab tod lawm tsis pom lawm na, twb mus rau sab tod lawm. Yog.